Irane bilkúl Amerikare hoóidi félaiye, Donald Trumpore hoóidi félaiye, tuáñrar niukiliyar dómki añárar uore ar no háçibo. Tuáñra niukiliyar dómki dódde iín añáráttu sóolibólla bóliyoré kepásiti asé. É hotá iín hontú neeli aiyédde, Amerikáttu neeli aiyédde. Amerikár riport mutafek, Amerikáttu Iranor loráir mazé 45 parsent foijjonto hátiyar ókkol luksán óiye. Amerikár uggúa jenerele hoitó saádde ki, zar nam óilde ki Lawrence Wilkerson, ibáye hoitó saádde ki, añára hoói nofári Amerikáttu tóile hodúggún manúic luksán óiye, hodúggún manúic moijjé. Tóile Amerikaye zeñkká riportor mazé daháiye, yáttuaré becá-becí moijjé fálla ken, yáttuaré becá-becí duk faiyé fálla ken. Amerikaye hoilla mochúr-mochúr faitar jet ókkol, mochúr-mochúr jiníc ókkol e larái ibár mazé áraiyé. 45 parsent foijjonto Amerikáttu hátiyar ókkol hótom óigiyoi. Onorá e bídiyo cúndor goríyoré fúni soó, ibár mazé Lawrence Wilkersone ki hoiyé dé yían. We don't know yet, even here in America, the number of the casualties. I know they're higher than the administration has admitted, and we don't know the nature of the destruction, although we can guess pretty well now. We probably lost some very expensive C-130Js. They are the Hercules aircraft that are fitted out, very expensively fitted out for special operations. We probably lost other aircraft. We might have lost as many as 20 or 30 people. Don't know yet, but it was a farcical operation. It reminded me of the Operation Eagle Claw in '78, I think it was, in Iran, when we had the C-130 and the large helicopter collide with one another in the desert. I think we killed eight people and destroyed both aircraft. It was a worse operation than that, and many, many years and many, many learning lessons after that. Tói Irane hoitó saádde ki, USA añárar uore etek gorí faribó né nofaribó yían añára hoói fari. Soóya, USA ttú nize baze, USA r zekkán komzuri asé yían neeli aiyér. Tóile Amerikaye Iranor uore ar etek gorí faribó né nofaribó yían Irane zane ín hoitó saádde. Ítarattú ontas asé ín hoitó saádde. Tóile ére Donald Trump e dómki dile, e dómki yíanoré ítara ar maner né? Kiyá? Ítarar zekkán wiknes asé, komzuri asé Amerikár, yían Irane zani giyói dé étolla bóliyoré. Tóile Irane hoitó saádde ki Donald Trump e añáráre niukiliyar blekmeil gorédde óile añáráttu niukiliyar oñsíbolla foijjonto taakot asé. Añára zeilla laráir hálot óibo eggúa, añára nizoré nize sóolibólla bóliyoré, nizoré nize protek goríbolla bóliyoré hámicá redi así. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.